imra'atan qayyimun wahid. Tanda kelima dan keenam akhir zaman, binian banyak, lakian dikit, bandingannya 1 banding 50. Dan itu diproses oleh Allah. Bila ada orang kawin lalu batianan, tu bila baranak binian. Bila baranak binian, deden baranak lakian. Nah, loading. Lambat maham. Bila baranak binian, mau pang lakinya baranak. Nah, loading sawat. Nyari marintik deh bang, lalu pina dingin mesin. Kada. Cuma dasar karancakan lah kita mandangar bila ada bibinian nih baranak, anaknya napa jar? Bibinian pulang. Nah, itu tuh angka kelahiran tuh banyak bibinian. Silahkan pian sensus penduduk bila handak pilkada tuh aja. Ulun sumalam nihat catatannya Pak Bupati di Desa Bahungin. Jar ulun pamilihnya banyak lakian kah binian? Binian guru ai jar. Nah, dusta lah jurang. Dasar parak kiamat. Sama aja Pak Camat malam ini nah, banyak binian, jar ulun parak kiamat. Kada guru jar, handak nihat pian jar. Oh, jaku maambung sidin. Maambung. Hati-hati. Ambung-ambung urang, bung hantak urang. Sakit pada kayap jadinya. Banyak binian itu, itu cirinya parak kiamat. Dan kemudian angka kematian paling banyak dari lalakian. Penyebabnya paling banyak pikiran. Ya jar Nabi Daud tadi, belum waktunya behuban sudah behuban. Bini pang paling banyak maatur. Laki itu dijajah. Sehingga binian ini bisa kaya jadi penjajah. Itu bu ai tidak bersesuaian dengan undang-undang. Penjajahan di muka bumi ini harus dihapuskan sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Ujar camat, nambah ampik tu nang dijajah bini jar. Mauk jua. Kalau sidin kan sudah bebas pulsa sidin. Kadada lagi yang anu tah. Nah, bu ai, makanya mun kaka ini nih sudah bu ai, Nabi Daud ja belindung. Pian bu ai bantui kami. Jangan kami ni aur dihulunakan, diulahkan pikiran. Balum tuntung sapaju datang pulang sapaju kahandak. Napa kada mun bahasa orang tuha kada lagi basamut basalimbada kapala. Hibak, hibak basalimbada kapala. Kabanyakan pikiran. Handak ini, handak itu. Iya lamun laki pian kawa. Handak ini, handak itu, handak macam-macam. Hah? Ada lalakian biniannya minta tukarakan ini, iPhone 17 pulang jar. Ada kah iPhone 17 dah? Ada lah. iPhone 17 pulang jar. Padahal sumalam sudah 16. Handak 17 pulang. Aku aja nya laki duitnya dada. Aku aja ke aku Haji Isam aja nya laki sah 10 kutukarakan. Kan sampai Haji Isam bawa sidin. Itu berarti ini pening sudah mikirakan. Nah, makanya bibinian tuh paham-paham wan laki. Laki ini lapah, bu ai, bacari lapah. Nang dicariakan tuh pian. Kami ni bertaruh nyawa di luar sana tuh demi kalian. Ada nang malawanakan orang ini. Bujuran, lakian itu kan kaya apa, tertusuk pisau, ditungkih pakai kapak, ditimpas pakai parang, ditimpas pakai mandau, inya kada bapadah datang. Datang tetap kaya baik-baik. Bini dah tahu urusan duit. Kada tahu nang disandang laki di luar tu kada tahu. Banyak binian nang kaya itu. Makanya maksud ulun nyampaiakan kaya ini, balajar pang paham-paham. Laki paham, bini paham, nyaman to sama pada paham. Kaya itu, ada ini membawa lagu saurang. Itu nang kada raminya. Membawa lagu saurang. Harus sama pada paham. Kawa bu ai nang lapah tu disungsungakan, inya datang. Nang datang ni di luar tu 10 bisi masalah. Haharapan naik ka rumah lima aja lagi masalah. Dan ini kada di luar 10, naik ka rumah 20 masalah. Ya, ini nang tusyayyibuni qabla waqtil musyib tadi. Behuban kapala. Harusnya kan laki ini bamasalah di luar, bini manyambut, bukaakan lawang. Sini, sini yang anu tas pian. Kaitu. Duduk, duduk, duduk pian, duduk. Handak minum napa pian? Bagus lah kaitu. Handak tiha, kupiah, susu Isah. Nang mana handak? Aku aja lagi susu Isah aja aja. Bakalahi pulang. Kawa ai. Mau jua. Nya laki jua nang mancari hua. Susu Isah. Buhan Kandangan. Urang Kandangan. Nah, pang teh ya. Kandangan ah. Nah, Kandangan biar ya. Lo kowe. Kandangan ah. Handak tiha aja, jaka kita di Kalua, teh kah? Kupi kah? Kupi kah? Batahan kupi kah? Susu Iskah aja, cuman lugatnya anu gitu nah. Handak tiha, kupiah, susu Isah. Dah, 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 payu dah. Lah, bari buai dukungan lawan kami ni, lapah buai bujur tuh, lapah jadi laki tuh. Andaikan bisa memilih, aku tak mau lahir ke dunia. Itu lagu. Lagu itu. Tapi kan sudah ditakdirkan lahir. Mau kada mau buai belajar memahami keadaan. Laki harus paham, bini harus paham. Penceramah harus paham jua, tapi belum tuntung. Dua lagi, dua lagi. Habis ini ampihan. Dah. Wa min malin yakunu wabalan alayya. Ulun berlindung, ya Allah, daripada beisi harta, beisi duit nang maulah calaka. Kita silahkan minta duit banyak, tapi duitnya tu membawa untung. Amun beduit banyak, tapi tangkap KPK. Parai. Kada kawa kita. Biar beduit banyak, tapi hasil manipu, kada tanang hati. Itu ngarannya jadi celaka gasan kita. Baik celaka dunia atau celaka akhirat. Jangan sampai kaya itu. Kita handak banyak bisi duit, nang halal, nang beberkat, nang nyaman dicari, kada lapah mendapatinya. Handaklah pian kaya itu? Kitik-kitik dapat duit. Handaklah? Handaklah? Bu, kitik-kitik dapat duit, handaklah? Jahit. Kada paham lalu. Nah, kitik-kitik lo, tik tik tik, dapat duit. Latok-latok dapat duit. Betukang. Usaha nang cucuk tarus, Bu ai, jual sate. Cucuk tarus nintu nah. Ada tahu napa, pokoknya cucuk tarus. Mun usaha nang kimeng tarus tu, tu pintol kah napa nintu? Giling lah, giling, kimeng ja. Salah bahasanya. Ada, aku salah sambat tadi. Maksudku tu giling, tasambat kimeng kaytu nah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Mana tadi kisahnya? Supaya banyak beduit tadi lah, banyak beduit nyaman. Handaklah pian amalan, ini sebuting ulun bari nah. Handaklah pian amalan supaya duit kada bekurang dalam dompet? Bu, handaklah, Bu? Amalan supaya duit kada bekurang dalam dompet, handak? Jangan belanja. Tahu ulun. Ada, ada, ini serius, serius, serius. Jadi, amalannya tuh cuma tawassul baca Fatihah tujuh kali. Khusus pahalanya untuk Al-Imam Ahmad bin Musa bin Ujail Al-Yamani. Bacakan di duit, insya Allah duit pian kada bakurang. Bila pian belanjaakan, kurang satumat, tabulik pulang, babanyak nang kaya itu. Bila pian belanja, bakurang satumat, babulik pulang. Itu berkat ditiupi itu tadi. Lah, ingatakan bulik ni nah. Tawassul ila hadrati Sayyidil Imam Ahmad bin Musa bin Ujail Al-Yamani. Al-Fatihah. Tujuh kali Fatihahnya. Ulun kada buliki lagi. Ingat-ingat, kada-kada. Nah, itu supaya harta kita beberkat lah, supaya harta kita beberkat. Terakhir, terakhir. Wa min jarin law ra'a minni hasanatan katamaha, walau ra'a minni sayyi'atan afsyaha. Ulun, ya Allah, berlindung baisi tetangga, bila melihat kebaikan ulun, disembunyikannya. Tapi bila melihat kejahatan ulun, ditumburakannya. Belindung daripada tetangga seperti itu. Makanya Nabi itu menyuruh kita napa? Iltamisul jar qablad dar. Periksa dulu jiran tetangga, hanyar batajak rumah. Jangan asal-asal najak, kiri kanan itihi dulu. Ni di muka jablay, di subalah bos perampok, di balakang pakipah. Tahu lah pian pakipah? Nah, urang Kalua pasti tahu, mun di Banjar, mun di Banjar udah tahu di pakipah. Di balakang pakipah, di muka jablay, di subalah perampok, di muka sana bandar sabu-sabu. Saurang batajak di tangahan lah. Jangan, ojo, ojo sembrono. Ojo. Ojo kesusu. Bikin rumah di situ. Ojo kesusu. Jangan terburu-buru. Karena apa? Ojo kesusu. Paham nggak pian ojo kesusu artinya? Jangan terburu-buru. Aduh, duh, no. Pak Camat mau juga. Kiri kanan orang kada baik, pian jangan bagana di situ. Cek tetangga, parak masjid, bagus. Parak majelis, baik. Parak pesantren, luar biasa. Parak artinya orang-orang soleh, bagus. Itu betatangga tu nang baik. Ini seikung mauk, seikung nyanyuk. Ujung rumah saurang nang kada baik jadinya. Nah, kita ni beda kelas, Bapak Ibu, dengan orang wali. Orang wali itu badiam di mana pun, inya bisa mempengaruhi lingkungan. Kalau kita nang iman nang alang-alang ini, kita nang tapangaruh. Pian ingatlah kisah Gus Miek. Gus Miek itu kan wali majzub, Kiai Haji Hamim Jazuli. Gus Miek itu majzub orangnya. Gus Dur aja cium tangan dengan beliau. Gus Miek. Itu Gus Miek pernah datang ke diskotik. Bahkan ke tempat nang bibinian nang yokensi-yokensi nang setengah telanjang itu. Bingung orang, kenapa kiai masuk ke situ? Jar sidin, aku kada melihat napa-napa, nang kulihat tangkurak. Badusa lah sidin masuk ke situ? Kada, tangkurak dilihat. Coba kita masuk ke situ. Amun wali masuk ke situ, urang betubat berarti. Kaluar sidin pada situ, betubat berarti. Coba kita masuk. Kita ditubatkan buhannya. Karena iman kita ini beda kelasnya. Maka dari itu, Nabi itu mengingatkan, cek tetangga dulu, iltamisul jar qablad dar, cek-cek tetangga dulu, baru najak rumah. Makanya Nabi Daud pun berlindung, baisi tetangga nang kada baik. Bila melihat kebaikan kita, disembunyikannya. Bila melihat kita ni ada aib, ada kejahatan, ditumbur-tumburakannya. Na'udzubillahi min dzalik, baisi tetangga nang kaya itu. Rese baisi tetangga, kada nyaman. Kepo baisi tetangga, kada nyaman. Handak tahu tarus urusan urang. Kada nyaman. Urang tu mun batetanggaan, urang-urang saurang-saurang urusan. Kena mun handak membantu ada babnya. Ini kada, batetanggaan kada bisa, tangah malam latok, latok. Urang guringan, awak batukang. Ganggu urang. Ganggu urang bujuran to. Perbuatan baik tu tidak semuanya ma'ruf. Kalau ma'ruf pasti baik. Kalau baik belum tentu ma'ruf. Contohnya sumbahyang, baik kada? Baik kada sumbahyang? Tapi sumbahyangnya di tangah jalan raya. Ma'ruf lah? Kada, tu handak bunuh diri ngarannya. Urang gasan bajalan awak sumbahyang, nyurangan maampar sajadah. Kada baik. Mangaji, bagus kada? Bagus, tapi mangajinya jam 2 malam pakai mic corong. Kada ma'ruf lagi. Itu. Bacaramah, bagus kada? Bagus, tapi lapau-lapau jam urang handak guringan. Kada bagus lagi. Jadi demikian yang dapat disampaikan. Ayo itu tak, ingin situ aja lah nang disampaikan. Intisarinya simpulakan saurang. Ganda-ganda aja dah awak. Simpulakan saurang tuh. Intinya Nabi Daud meminta empat kepada Allah, berlindung daripada empat. Ulun ulangi sedikit kesimpulannya. No, satu nang dipinta Nabi Daud, lisan yang selalu berzikir. Dua, hati yang syukur. Tiga, badan yang sabar. Empat, pasangan yang menolong untuk bahagia dunia sampai akhirat. Dan berlindung beliau daripada empat, baisi anak nang katulahan, baisi bini nang maulah bahuban sebelum waktunya bahuban, nang katiga, baisi duit atau baisi harta nang maulah calaka, nang kaampat baisi tetangga nang kada baik. Nabi Daud berlindung. Nah, barokah malam hari ini kita acara, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kita barataan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat. Terlebih khusus doa kita untuk para pejabat pemerintah, khususnya Pak Bupati dan Wakil Bupati serta para pejabat yang lain dalam mengemban tugas. Semoga Allah berikan kekuatan zahir batin.